Norokni thani ani koimung kaisano je tagi video nai tong eba je khwnai tong borok share khaina try khlaidi eba nijini para o thangwi bo nijini dophani borok rokno aware khlaina try khlaidi. Je kuno kwcham kuwa eba ringkol kwcham, je kuwa ba ringkol kholopjak ba kwdwngma wngkha use khlaijak ya eba drain, drain kwcham omo hai rok kholopjak, specially kholopjak rok eba kwcham drain phano wngmano eba o ringkol kwcham wngmano, kuwa kwcham wngmano, o jaga rogo kuwa saf khainai eba ringkol saf khainai eba drain saf khainai hinwi nai nije nije ta thangdi ba saf ta khlaidi. Prashasonik kuno help sara omo hai jaga poriskar khlaiyani ta thangdi. Tamni himale bwlai rok kwlaio kuwa o, ringkol o phano haya chaya manwi rok kwlaio, specially bwlai oborok kwlaimani bai decompose wngo. Hinkhe methane gas tongo oro, methane gas specially heavy wngo to, heavy wngkha hinkhe oro carbon dioxide tongo, carbon monoxide tongo. Hinkhe o gas rok teibo gas tongo, chaya gas bo tongo, je gas ni karone o methane gas specially heavy wngmani karone kuwani swkao tai phaimaya. Oxygen khe halka. Do, oxygen halka hinkhe swkao phai paiya, hinkhe tolao tamo wngwi tong, methane gas ni kaisa layer wngwi thango, gas hamya ni kaisa layer wngwi thango do. Oro nwng je kuwa no saf khainai ba ringkol no saf khainai hinwi okhornai, okhormani loge loge kuwa swka swka ba ringkol swka swka khe nwng oxygen level no manwi tongnai, jeswk tolao thanai aswkno tamo wngnai, oxygen kwrwi wngwi thangnai. O methane gas layer je gas hamya rok tongmani, omo heavy layer nwng oro manjak kha hinkhe tamo wngnai, nini nwng hama namya wngwi thanai, hama namya wngwi thanai, even nwng kewno help sanani bagwi phano rihin maya wngwi thanai, hinkhe oro no behush wngwi thanai, behush wngwi thangkha hinkhe oro no langma chowi thanai. Haini bagwino sao je, je kunu jagao omo ta kuwa wngthu, ringkol wngthu, tubewell jeno hin, omo ringkol wngthu ba drain rok kwcham wngthu, o jagao obono clean khlainai hinwi prashasonik help bade obono clean khlainai ta thangdi. Ani norokni jottoni thani kaisano koimung, tak norok sikha je tubewell kwcham eba kuwa kwcham eba drain kwcham je phano jeta close tongnai, close tongkha hinkhe to use khaijakya, close tongkha hinkhe omo belaino, belaino risky. Hinkhe oro thangkha hinkhe, oro thangkha hinkhe no chwng o gas chaya bai hama o hapkha hinkhe tamo wngnai, chwng langma namya wngwi thanai. Langma namya khe oro no langma chowi thanai. Hinkhe i kokno jeswk phari, para o jeswk phari nini je parani borok tongo borokno sadi, try khlaidi, chwrairokno sadi, jate bo boni parents no thangwi sanai tei jeswk phari aswk i kokno pirnani try khlaidi. Jotono hambai tei hor kaham.